Регион ӗҫне тимлекен центр йӗркеленнӗренпе 2 ҫул ҫитрӗ. Республикӑри патшалӑх тытӑмӗнче цифра технологийӗсене хута ярас ӗҫре шӑпах ҫак ведомство кирлӗ информацие пухассипе вӗсене пурнӑҫа кӗртес ӗҫе тишкерсе сӑнаса тӑрать. Ҫак центрта тӑрӑшакансем республикӑра пурӑнакансенчен социаллӑ тетелтен килекен ҫӑхавсен хуравӗсене те тупма пулӑшаҫҫӗ. Вӗсене республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев саламларӗ. Регион ӗҫне тимлекен центрта вӑй хуракансем пӗлетпӗр, ыйтӑва шута илетпӗр, асӑрхаттаратпӑр, пӗлтеретпӗр каларӑша тӗпе хурса ӗҫлеҫҫӗ. Икӗ ҫулта 100 пин ытла хыпара тӗрӗслесе явап тытакан влаҫ тытӑмне ҫитерме май тупнӑ ҫак ведомство хастарӗсем. Вӗсем 4 сехет те 59 минутра ку е тепӗр ыйтӑва уҫӑмлатма май тупаҫҫӗ. Социаллӑ тетелсемпе анлӑ усӑ куракансем нумайӑшӗ патшалӑх тытӑмӗнче халӑх ыйтӑвӗсемпе пӗлтерӗшлӗ ӗҫленине палӑртаҫҫӗ. Эпир пирӗн центра килнӗ ыйтусене тимлӗн тишкеретпӗр, тӗрлӗ влаҫ органӗсемпе пӗрле кӗске вӑхӑтра хуравлама тӑрӑшатпӑр. Пирӗн тӗллев – ҫынсен ыйтӑвӗсене татса парасси, вӗсен социаллӑ пурнӑҫне лайӑхлатасси. Социаллӑ сетьсенче пурнӑҫ вӗресе тӑмалла, ҫав вӑхӑтрах фейксем сахал пулмалла. Муниципалитетсен те ҫак ӗҫе хастартарах кӳлӗнмелле. Тӗллев лартаҫҫӗ Татьяна Немцева ертсе пыракан регион ӗҫне тимлекен центр умне. Вӗсем пурнӑҫлайман ӗҫ ҫук. Мӗн пур республика информаци анлӑшӗпе тӗкӗр ҫинчи пек курӑнса тӑрать. Ҫавӑнпа влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансен тишкерӳллӗ информацие шута илсе ӗҫе кӗртме тӑрӑшмалла, терӗ федерацин Атӑлҫири диалог регионти пӗрлешӗвӗн ертӳҫи Рустам Шеремета. Хальхи вӑхӑтра тӗрлӗ ҫивӗч ыйту ҫинчен каласа пӗлтерме тӳрӗ линисем ирттернин, чат-ботсен ӗҫӗ-хӗлне хута янин усси пысӑк пулнине палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев та. Регион ӗҫне тимлекен центрта вӑй хуракансене хӑйсен ӗҫне тӑрӑшса пурнӑҫланӑшӑн, пуҫаруллӑ пулнӑшӑн тӗрлӗ наградӑпа чысларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Георгий Кривошеин.